Kevangji MLA kilik aphan rat charibom BJP sorkar atum dode sangse pen methang asong kachepahaiji aphan along along kahumri lapen ason ason kachingthur asai keklemji amen pen rong rup rongso rongbot along keduk kelak arat atum along an kepatebok panglumtet pen dode sangse anpinlo. Lapuson rat along kedam kepanglumtet angbong rat atum komat aphansi kevangji MLA arje ketheklong kangtung. Bangso aputhak langdam pulote lakha 110 Diphu LA constituency along non amat MLA anghoi kikhibom, lake kedamtang phurun phli pen MLA kechepahaidun pen ningkan 20 MLA anghoi kangnidun abangphu Bidya Sing Engleng si non puanta MLA anghoi si dobomlo. Bonta Bharatiya Janata Party along non amat aphai kelong lake kevangji MLA kilik ahut atum amen keklang lake kadokave bang 29 an aphai nangklanglo. Bangso angbong pen amen keklangdun lake kedamtang pen non an phurun phli MLA kikhibom Bidya Sing Engleng, MP barim Horen Sing Bey, abarim KAAC EM Ratan Teron, KAAC EM Kache Rongpipi, EM Tilottama Hasnu, Bokajan MLA abarim Klengdun Ingti pen danglok Longsing Tokbi, Longsing Teron, abarim MAC Ramsing Timung, Doctor Pankaj Teron pen danglok kadokave bang 29 abangphu bangphi atumsi BJP asong pen ticket kehangdun alo paliponlo. Bonta kedamtang apor ahut pen langdam pulote non kikhibom MLA Bidya Sing Engleng phurun phli an MLA ingnipontanglo. Bonta rat aphan kemesen scheme kevanpi angthek abangke thekponlongle. Lapen anparta MLA fund pensi konatne kachingthur asai kedeng pusitame kethekponlong aphai amatsi chumhek khangjang. Bonta phurui athe harsun ke-er anam pajumhek nangji pu alamthe abangke ningjeponlo. Anparta MLA atum methang asai amo do-an sitame kacheklempon nangjima, laso abang cheklemponpesi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphi kedun ansi thekponlonglo. Halapu MP barim Horen Sing Bey aphan le langdam sitame ningkan pho MP kikhibom ahut keduk kesung arat atum ahem kelutdam longle kaike amat gate inghap pring pu pen danglok MPLAD mate MP Local Area Development Fund atangka pen thangnat scheme kethekponlong ave. Lapen rat aphan kachingthur asai mo keklempiji kalisi radio keron asaisi klemrong lapen Karbi Anglong arat aphan Article 244A kehangpidunji kalisi MP kikhibom ahut sitame KAAC CEM Tuliram Ronghang aphi phi kedun ansi dokhangjang pu pen danglok ason ason anong kedotang abangphulo. Ratan Teron aphan le langdam sitame KAAC EM akhi kikhitang abangphulo. Bonta non apor ahut rat atum akar-i abangke arje kimi, rat aphan kanghon thek, rat akeduk kesung kachini thek abangphu lapen ove kimi aphansi MLA anghoi along kangniji aphansi Diphu LAC arat atum abangke kelang kangtung alamthesi chethanpon rintilo. Bonta amen keklang bang 29 angbong pen komat atehangsi pidong amir kepapuponpo, lake aporsi thekponlongpo. Bonta ke-ongdung BJP arat atum pen kachethanpon atengke ove kimi lapen arje kimi abangphu aphansi ketheklong kangtunglo pusi rong rup pen danglok hithi kulat arlo anta kachethan prai asonsi arjuponlong. News report, KTV News.